Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman semuanya, ketemu lagi dengan Flamen Roaster. Kali ini saya akan membagikan kepada teman-teman semuanya tentang tips cara mengatasi ngorok pada ayam bangkok. Ngorok ini bisa terjadi sering karena ayam baru selesai diaduk ataupun ketika perubahan cuaca. Mau tahu caranya bagaimana? Cukup dengan uang Rp5.000 kita bisa mengusir ngorok pada ayam bangkok. Untuk itu, teman-teman semuanya silakan terus ikuti video ini sampai selesai. Oke. Dari uang Rp5.000 tadi, saya sudah mendapatkan bahan untuk mengobati ngorok. 2 bongkah bawang putih senilai Rp3.000 dan 2 buah jeruk nipis seharga Rp2.000. Nah, inilah bahan yang akan saya gunakan untuk meracik obat ayam ngorok. Mau tahu caranya? Begini. Oke, sini sudah saya siapkan yang bawang putihnya yang sudah saya kupas dan saya bersihkan. Ini untuk sekali pengobatan saya cukup menggunakan 5 siung bawang putih. 1, 2, 3, 4, 5 dan 1 butir jeruk nipis serta 1 gelas air putih. Oke, caranya sangat mudah. Silakan teman-teman parut bawang putih ini masuk ke tempat perebusan sini di panci ya. Seperti ini kalian kalian parut. Penggunaan diparut ini biar semua kandungan bawang putih nantinya tercampur. Bawang putih ini untuk ayam itu berguna, bisa membunuh bakteri, jamur atau yang semacamnya. Sedangkan untuk jeruk nipis itu kandungan vitamin C-nya cukup tinggi dan itu berguna untuk imunitas pada ayam. Oke ya, seperti ini. Kalian parut sampai halus. Oke. Jika 5 siung tadi kita kalian parut, ini kalian potong jeruk nipis, bukan bawang putih ya, jeruk nipis, sorry. Kalian cukup peraskan airnya ke dalam sini. Jika dirasa kurang airnya, kalian ambil bulir-bulirnya seperti ini, kalian masukkan. Yang ini juga cukup keras karena belum terlalu matang jeruk nipisnya. Ini nah, jika sudah cukup, kalian masukkan 1 gelas air saja, air putih. Terserah mau air matang maupun air mentah, tidak apa-apa karena nanti akan direbus seperti ini ya. Oke, jika sudah tercampur bisa kalian aduk sebentar seperti ini. Nah, jika sudah selesai kita rebus. Perebusan obat ini silakan kalian lakukan sampai benar-benar mendidih. Oke, setelah itu baru kalian dinginkan dan langsung kalian saring, diambil airnya dan langsung bisa digunakan. Nanti kita tunggu sampai mendidih ya. Oke.
bawang tadi sama jeruk nipis sudah dingin. Kalau sudah posisi dingin seperti ini, kita saring ampas bawang putih sama jeruk nipisnya, terus kita ambil airnya saja. Kalian pakai saringan teh untuk menyaring airnya. Nih. Nah, dari segelas air putih tadi kita hanya dapat sekitar setengah gelas ya. Tapi setengah gelas ini kandungan obatnya dosisnya cukup tinggi. Nah, kalau saya itu untuk penyimpanan, biasanya saya masukkan ke dalam botol vitamin water KUC 1000. Ini untuk penyimpanan ya. Nah, untuk penyimpanan tidak perlu dimasukkan ke kulkas, tapi cukup di tempat yang teduh. Dia tidak akan basi karena tadi sudah dimasak. Nah, obat ini setiap kali ayam saya ngorok, saya gunakan obat ini, dan rata-rata bahkan semua ayam saya yang ngorok itu sembuh dengan racikan sederhana ini. Tetapi kuncinya satu, harus konsisten dan sabar, karena pengobatan dengan menggunakan obat ini baru berefek itu kalau untuk masih gejala. Kita kasih obat ini cukup 3 hari sudah sembuh. Tapi kalau sudah parah itu kita butuhkan, kalau saya itu kemarin butuh waktu 5 hari sampai seminggu itu sudah sembuh. Oke, langsung kita kasihkan ke ayam. Bagaimana caranya? Yuk ikuti terus. Nah, untuk penggunaan ayam pada ayam, kalian menggunakan suntikan yang berukuran besar ya. Atau bisa juga kalian gunakan bekas tinta printer. Oke, caranya kalian masukkan obat tadi ke bekas suntikan ini. Kalian tutup bagian bawah dan kalian tuangkan. Oh ya, untuk penggunaan obat ini cukup pagi dan sore. Itu sebelum diberi makan pagi maupun sebelum diberi makan pada sore hari. Kisaran 30 menit sebelum diberi makan. Caranya, ini kalian semprotkan, jangan sekaligus tapi bertahap. Kalian semprotkan ke bagian langit-langit mulut ayam seperti ini. Pertama, ini ya. Oke. Kemudian kalian juga semprotkan kepada bagian bawah mulut ayam. Ini seandainya kalau ada infeksi pada bagian di mulut ayam. Oke. Baru kalian semprotkan semua. Tuh. Ayam ini walaupun kondisinya ngorok, tapi tetap kalian rawat. Maksudnya tetap kalian mandikan dan jemur. Tetapi penjemuran itu cukup sampai kisaran pukul 9 ataupun pukul 10 pagi. Oke, itu tips kali ini buat teman-teman. Saya mohon bantuannya untuk memberikan semangat kepada saya memberikan tips-tips terbaru tentang dunia unggas. Jadi saya mohon bantuannya untuk di subscribe dan di like.